Tá Ard Mhacha cáilethe dá gcluiche ceanna strathe rang a hen an tra Lidl ach céimhach na gcuinge Áth Cliath Curie. An airót le Ard Mhacha stop a chur le rúthir champagne na hair Áth Bhaint Max Clay Canis. Bhí Colin Martin agus Sraith furlong an Ard Mhacha don ceann seo. Sin is Áth Cliath chúil agus bhuailfinn sé an cúile agus tíar má darna héire agus Breathnaigh Hanatarl agus an cin seo churthas deach agus ionta siimplí. Tá sin an casa taobh tíar éasca an sé ar Seinnteoir Ard Mhacha. Hadartan ag scíal leis an cin seo agus an darna cúil fáilte ag gníomh hadartan ag brú fríd agus bhfuilta slad ag tuiseacht an seo don ag teach fríd Carla Róistí agus pás tugaí ag dearú Fáilte rás ag Áth Cliath agus an tríthúil siúltas deach ag an líon tan agus an léireid chuirteach an líon lean tosa thar bheith contar seo cúil ar garach Jack Will. Tá go tehann agus siúltas deach a réist ag Catró agus bhfuil ionta siimplí acu nar a bhhagann sin léireid mar sin. Siúltas deach agus builse deisina sa Kelly Malin. Malin leis an íar Breathnaigh ag Malin agus cúla bhí dhí agus Malin a bhí an. Coims the Sky O'Clay, agus sin creacht an Sky is deach an líon ag bhaile léag brúd bríd an láir sin níomh Carlaíon agus churthas deach agus an cúlbaire agus an lán cúlaí agus máscan na stíon sin chun seo siúltas deach agus in dhé golas deach ag an cúla ríist scris omla deanta ag bhaile léag an seo bú thar bheith first acu an seo an scóirteirí an seo cúil agus cir a cúlín ag Ard Mhacha seacu agus deagan de chúlní ag bhaile léag.